Shalom. Naing mamulai ma ibadata martang yang nahohom mahita. Amin. Huriani Tuhan napa marpungudo hita di bagasan joroon marsaor dohot dongan saha porseaon alanii tabihami masuderu wasni huria. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu madi parhaladonami. Tamado hita mamuji debata naung paihut-ihut pardalanata samanggon diiring-iring mamolus akar ragam ni ulaon hamaolon dohot lasni roha debatado manggogohin hita tamado hatidakonota songon panindangion ni paspor pesalmen jahobado pargogoku dohot lobu-lobuku marhaposan tu ibanado rohaku jadi dapotan pangurupion au asa marolopolop marohaku jala pujioni endekku maibana puji ma Jahoba hamu ale aka naniasiana jala endehon hamuma barita ni habadionai Inuji ma Jahoba ainunga ditangihon suara ni somba-sombaki. Talah sondo di minggu pa-22 on dung Trinitastis Pesta Parheheon Ama HKBP Mampang Prapatan di bagasan tema Allah mengasihi segala bangsa Maleaki sada ayat sada sahat onom. Subtema Allah mengasihi kaum bapa dengan kasih yang sempurna. Melalui pesta Parheheon kaum bapa dipanggil untuk semakin mengasihi Tuhan, keluarga, sesama, dan maju dalam pelayanan. Mangarahon sude amadi huria, hehe di pangoluan siganup ari di tongani keluarga, huria, masyarakat, manang di dia maringanan. Onma respon tu dibata, naung papatarhon holong ni rohanan di ngoluta, atong talahason ma parpunguanon, dohot pesta parheheon ni ama sadarion marende mahita las rohaku lau mamuji. Las rohaku lau mamuji debata parholongi songon bunga namang erbang di nabisar ari asat dosa hapor suhon mago di bain asini lasni rohana manotong lehon di autu haki
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tu dolok ni Jahoba, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaonai, halak partangan na lidang dohot na yasroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, nabadia doho pardosa do ianggo hami, alai di onding hodo akana marhaposan jalan nama porus tuho, alani i rohami tuho, mangasohon asini roham, say unang tulak hami sian jolom, akup ni i lehon di hami roha nagirgir, tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomoni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jehovah doha posaki na mangapoi rohaku, napakiu odalaki ulus di banlakaku, seorang dokter rohaki posan situtu doho debat aku, rodona tok burju mambain hangolu aku, nagogodo sai tulus yo sinaka pasat na Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima nata surat sian Galatia tolu ayat 20. Dang mardia mimbar disi Jahuda manang Junani, hatoban manang anak mata, bawa manang parampuan, aisada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulaw na mabartupatikni. Amen. Luhut na
topoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargoguna suhatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahami. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sia namate. Nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami. Asima roham dihami. Sai patok tong ma dihami roha hamuliateon tuho. O tondi parbadia pangapul dina marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit, binaheni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sai unang tulak hami, sai tangihon mahami, ho ale debata, ama anak doho tondi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Adong do dihita situani malim na songoni, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna akana sandok ro tu debata marhite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na diginjang. Huriani Tuhata, talas hondo pesta parheon ama di HKBP Mampang Parapatan Sadarion.
dung manang piga-piga partikian di patupa aka kegiatan kunjungan tu ama nagale manang pamatang dohot partondion patupa ulaon sosial marhite donor darah patuduhon nang talenta parendehon laho nguhal aka talenta ni ama ni huriaon songon tema pesta parheon ama Allah mengasihi segala bangsa. Subtema, Allah mengasihi kaum bapa dengan kasih yang sempurna. Melalui pesta parheon, kaum bapa dipanggil untuk semakin mengasihi Tuhan, keluarga, sesama, dan maju dalam pelayanan. Holong ni debata di pasar hontu aka dongan ama, laho mendukung pakobasion di tongani huria. Anggiat lam tusadana ama ditongani huriaon saling mendukung sada di bagasan holong ni Kristus. Songoni dohita torok sadaging di bagasan Kristus alai ruas pe dohita sama hita. Debata nama kaholongi sude bangso ima nama ngojar aka ama di huriaon mahaholingi keluarga ditongani torop rumah tangga naso marsiargaan lamoru holong ni roha maradopon ripe nang songon ianakon ngolu dohita di tonga-tonga budaya egois naholan paluahon dirina mambahen sonang rohana boido marhite na maroha-roha pinjol, judol, lalap di paralapan mar media sosial, gabe hurang komunikasi di tongani keluarga, narkoba gabe mago masahat, sahalak haamaon, alai rikot dohita manangyakon aka ama di huriaon, asa toktong gabe ama namarintegritas, jala unduk tu debata songon si Noak na mamboan keluargana malua songon si Abraham tiruan di haporseaon Jala parangeon hamuma kaholongani songon Kristusi nama kaholongi hamu jala dilehon do dirina humokopita gabe silua jala pelean bain uap na hucus di debata. Debata mahaholongi sude bangso, mahaholongi hita sude nang aka ama, ima manggogohin aka ama di huria, burju mula ulaon, gabe haposan nang gokmara, pargumulan nang berusaha songon modal. Terambat laho perkembangan gabe tu keraguan, ganggu dohot biar ni roha. Olo sumurut sian parsaoran ni halak Kristen ala mahilala nang tau. Anggiat masih hehean huhut masih tangyang ma aka ama asarap parjambar di pasu-pasu ni debata dohot hangoluan sogot. Saling mendukung dohot mangalehon gogo tu aka dongana. Songon si Daud dohot si Jonathan. Dari dung si Daud makatai dohot si Saul masih jalwa marohan ni si Jonathan dohot rohani si Daud jala dihaolongi si Jonathan ibana songon hosana satiri. Debata maka holongi sude bangso iman nama ngojar nang ama di huriaon sai marsi haholongan marsi urupan mamorsan nadok-dok pasidohot ma aka ulaon huria koinonia marturia diakonia tiur marsinondang ido igil ni Yesus debata nama kaholongi hita menurut hita asamah si haholongan tu aka dungan jolma na dihamuliangta na aros sian ugamo marga dohot bangso namaragam marhite hita sahat holong ni rohani debata tu portibion hehema aka ama ni huriaon.
Kristel di Minggu Sadarion, iman nartar surat di Sada Johannes 4 ayat pitu sahat 12. Tajahama marsikat sorin. Hamu aka haholongan, masih haholongan mahita, aisian debatado haholongani, jala ganuk namar holongani roha, ima naung tubuh sian debata, jala ditanda do debata. Halak naso marholong ni roha, ido naso tumada debata, ai haholongan do debata. Sianondo gabe patar holong ni rohani debata natuhita, sian naung sinurat ni anakna nasasadai tu portibion, asa mangolu hita marhite-hite ibana. Di bagasanodo holong ni rohai, dada hita maka holongi debata, ibana do maka holongi hita, jala disuruh do anakna, baen perdenganan pasaya hondo satta. Hamu aka haholongan, anggo songoni holong ni rohani debata dihita, tamama nang hita marsiha holongan. Dang dung adong halak namar ida debata, molo marsi holongan hita, mian ma debata di bagasan hita, jala tipak ma holong ni rohanai di bagasan hita. Ido sahatna, martua doa natu mangion hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tuhan ta Yesus mandong tu seseana, ai diruhon dohule Tuhamuna, asa bain hamu songon nahu bae Tuhamu, atua mahamuna akana mangulahona, asa pasu-pasu honi goluni huria, jala pasu-pasu honi goluni bangsota, asa pasu-pasu honi goluni huria, jala pasu-pasu honi goluni bangsota. Tuhan Yesus Tuhan maroha ota, patu toruni lama kokok hita joma, hita paduduhon maserek di rohan tawin, bangko basiota di huria nambang sota, asa pasu-pasu honi goluni huria, jala pasu-pasu honi goluni bangsota, asa pasu-pasu honi goluni huria, jala pasu-pasu honi goluni bangsota. Tahat tindakon maha porsiautai, songon nahi tindakon ni dongan saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna sohatu dosan, natun mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman nati nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di parbadia, andorang sahubudan. Ido tuhata natu mau na bernit, di pangambun ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banua turu dung ditanom, namulak mangulu di ari partolo, nama naik tu surgo, lahun do tu siamun debata amanai parguna sotusa, isima ibana paiman sotu, manghumi halak nama ngulu dohot namate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mando, mulak mangulu doso buat daging ni halak namate, dohot tihanguluan na sora sudah. Amin.
tabegema warta tikting sadarion. Tabegema titing di huriata di bagasan mingguon. Sada guarni minggu ta sadarion, ima minggu 22 dung trinitatis do topik di haholongi Jahoba do saluhut bangso, Maliaki sada ayat sada 1 ayat onom. 2 persembahan diakoni. Sadarion minggu 10 onom November 2025, di parmingguan pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 10.30 WIB, bahasa Batak, dohot pukul 10.07 ibadah sore, pasahatota do tupak tu ulaun diakoni huria di bagasan amplop diakonia, ditiki marsi jalangan, dung simpul parmingguan, ia bolon ni sisari hotta do tu ulaun diakoni huria di tahunon, 250.250.000 rupiah. Ia hatorang di program dohot anggaran diakonia boi mata bereng di titing. Tolu dakdanak nasorang. Na di hari Rabu 12 November 2025 di basah-basahon tuata dosa dadak danak bawa di tengah-tengah keluarga Albert Mangaraja Tua Parulian Samosir, Ibu Claudia Cindy Angelika Boru Hutauruk, alamat Jalan Sadaraya nomor Pitusia, RT 008004, Ciganjur, Jagakarsa, Wik 5, Hipas do dakdanaki suang-songoni nang natorasna. 4. Parheheon ama sadarion minggu 16 November 2025, di parmingguan pukul 10.30 WIB, bahasa Batak, ima puncak parheon ama dung sidung titing, pinasaat ma mandok hata sian ketua, ama dohot ketua parheon ama, udut ma paduan suara ama HKBP Mampang Perapatan, dohot tangiang pangondianon, jaladung sidung parmingguan, panitia naing mangalehon hadiah tu juara lomba, bantuan sosial dohot apresiasi. 5. Persembahan kasih. Tajalodo silehon leon sian NN marumakon bunga altar dohot sian NN marumakon keyboard PSR S970 ampli keyboard Roland ampli drum NUX gitar chord nilon kabel jack 6 meter 3 pieces mic wireless, rehearsal, dan drum elektrik DTX 450. Taha mulia tehon masih leoneon anggiat boi dipakai aka nama kaporluhon. Onom, bazar sekolah minggu, membantu mangalopon program kerja sekolah minggu Ima Natal, maka sadarion minggu 10 November 2025, naing dipatupado papunguhon dana marumang bazar dung sidung parmingguon pukul 7 dohot pukul 10.30 WIB. 7. Rapot Panitia Natal Umum HKBP Mampang Perapatan. Sadarion minggu 10 November 2025 pukul 10.02 maringanan di GSG di patupaon do rapot Panitia Natal Umum HKBP Mampang Perapatan pinaboton tusude panitia asaria mandohotisa. Walu. Jadwal ibadah tengah minggu. Aka jadwal pertangyangan parpunguan di Pasitongani minggu. Boima tahiuton hembar naung diaturhon di buku tikting. Sia. Pertangyangan week. Di hari Selasa 10 November 2025 mamuka pukul 10.30 WIB patupauta do pertengahan week di Wiksada di Tuan Rumani keluarga Nyonya Tampu Bolon A Mutiara Borusiaan di GSG.
Wik tolu di tuan rumahi keluarga A Sitanggang Boru Siotang di Jalan Kalibata Tengah nomor 50 tolu RT 05 RW 07 Kalibata. Wik 5 di tuan rumahi keluarga F Panjaitan Boru Simbolon di Jalan Gandaria 6 nomor 39 RT 08 RW 02 Jagakarsa. Rap Mahita Mandohoti Patangani secara khusus ruas Niwik Sada Tolu Dohot 5. 10. Penutupan pertandingan WIK Dohot kategorial di tahun 2025. Di hari Kamis 20 November 2025 pukul 10.30 WIB Maringanan di Gereja Nai Patu Paundo penutupan pertandingan WIK Dohot kategorial di tahun 2025. Alani Robe Mahita Mandohoti Patangani Namarkor Kurwik Sada 2 Tolu Opat Dohot 5. Paduan suara Pananata, seksi remaja, Naposo, seksi ama, seksi lansia, dan seksi perempuan, Ina Deborah, Ina Kamis, Ina Hana, Pebar Tupartang Yanganon, maka sermon Parhalado di hari Kamis 20 November 2025, Naing di Patupa pukul 10 walu 30 WIB. 10 Sada, Minggu ujung tahun Parhuriaon. Di hari Minggu 23 November 2025, Imam Minggu ujung tahun Parhuriaon, Parningotan di akan Namonding, di Patupa do Parmingguan pukul 7 WIB, Bahasa Indonesia pukul 10 WIB, Bahasa Batak pukul 10 WIB, Bahasa Indonesia, Jaladisi Jahononna Ma'akanau Monding di Bagasan Sataun Parhuriaon, acara di Parade Huriado. 12. Surat piagam penghargaan dan plakat Growing Church Award sehubungan dengan pesta puncak tahun transformasi HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, HKBP Mampang Perapatan menerima surat piagam penghargaan dan plakat peringkat ketiga sebagai gereja yang berhasil meningkatkan kehadiran jemaat dan capaian sentralisasi ke BPSK HKBP Growing Church Award periode April sampai Oktober 2025. 10 Tolu, Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Selasa 10 Walu November 2025, Maringan di Tavia Heritage Hotel di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Alani Borhat Sian HKBP Resort HKBP Mampang Perapatan, Laho Mandohot Sinodei, Pandita Resort, Pandita Robert S. Pandiangan MTH, Utusan Sinode Agung, Sintua Res Roberto Sinurat, Utusan Sinode Distrik Unsur Sintua, Sintua P. Raja N. Manulang, HKBP MT Haryono, dan Utusan Sinode Distrik Unsur Warga Jemaat Nyonya Siregar, Lince, Boru Samosir, HKBP Mampang Perapatan. Tatangyan Koma Asa Denggan Mardalan Sude. 10 Opat, pelian amplop Padenggakon Rumah Dinas Surya di hari Minggu 20 November 2025, tapasahat ma pelian amplop Pandegakon Rumah Dinas Surya tu kebutuhan aka ulaon di kelompok kerja Pokja na pardomuan tu program renovasi tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do inganana di lambung di pintu haruar. Jala pinaboton tu sude ruas nanaing mangalehon hamuleateon manang sumbangan boy mantransfer marhite kiuris Pokja na adong di alaman Parpudi Tikting. 15. Pandidion Nabadia di hari Minggu 30 November 2025 naik Patupaondo Pandidion Nabadia pinaboton tu sude ruas nihuriah KBP Mampang Perapatan akan natoras naing mamboan yanakonna manjalo Pandidion Nabadia asa pasuraton yanakonna marhite na manjalo
jala mangisi formulir pandidio nabadia na pinarade ni huriatta. 10 laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Huria pertanggal 15 November 2025. 10 ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyata aka ruas namar sahid hatani debata pasahat ma dalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana patu rehon. Pesalmen 37 ayat 5. 10 walu namar ulang tahun para halado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Di dok hatani debata di tangana siamun do gajang ni umur jala di hambirangna do hamoraun dohot hamulyaon poda tolu ayat 10 onom. 10 sia namar ulang tahun pardongan sari peon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par sari peon tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Di dok hatani debata alai di joloni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukubi haholongan irohaido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. 20 parhepengon terlampir akapelean hamuliateon dot na asing naso jinaha di titingon taida ma di harotas acara na adong di hitabe songau nima titing ni huriata di bagasan samingguon tuata ma masu-masu. Kata sambutan sian Ketua AMA. Shalom. Oras madita salutna. Mauleate ma dituata ala di leonita hai pason satu sadarion. Na upar sangap kami ima amang pandita Robert Pandiangan, inang pandita Suryani Sihite, parhaladu suang songoni dihamu akan tua-tua nami dohot sude ruas ni gereja tahun. Dison jonjong dohami ima mewakili sian seksi ama mandok mauleate dituata denggando mardalan program ni ama di huriata saat rodi satikion. Songona kupatu pahami kegiatan-kegiatan seksi ama di bagasan satahunan ima Parjolo PHD AMA setiap akhir bulan. Paduahon kunjungan turuas ni huriata. Patoluhon pembekalan seksi AMA di puncak. Paupaton kegiatan olahraga bersama. Palimahon pertandingan catur sian distrik. Panopon gotong royong payason gereja. Papituhon kolaborasi dot seksi na adong di huriat tahun. Pawaluhon ima latihan kor setiap Jumat borngin. Laos dison do gomo sami pangidon tu akka sude dongan ama ala hurang dope personil anggota kor seksi ama asa boy akka ama madohoti latihan kor na tapatupa suang songonima tuhamu akka inanami asa dijujui hamu akka amata siajabu asaro tupunguan ama madohoti sude kegiatan ni ama tarlumobi PHD dot kegiatan lainnya alana saat tu sadarion Upar kilon hami do
lam tutoropna hita punguan ama ni huriat taon. Jala totong do hami mangido tu na tua-tua nami. Asa boy mangaleon panutirion sian akka na tua-tua nami asa dileon namu akka masukan tuhami asa tulam denggan na punguan ama di AKBP Mampangon. Ami sian pengurus BPH seksi ama mandok moleate tu panitia terlalu ketua dot sekretaris dot bendahara dot sude anggota panitia boy denggan ulaon parehon ama tahun 2025 on. Ma seksi ama AKBP Mampang Perapatan. Songonima atas sambutan mewakili sian ketua seksi ama na dangboy madohoti acara kegiatan parehon seksi ama. Moleate, horas. Kata sambutan dari Ketua Parheheon. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semua. Hari ini kita merayakan Parheon Ama, sebuah kesempatan buat kita kaum ama untuk merefleksikan peran penting kita sebagai bapak, suami, dan pemimpin dalam keluarga dan masyarakat. Sebagai bapak, kita dipanggil untuk mengasihi sesama, menjadi teladan bagi anak-anak kita, dan pemimpin keluarga kita dengan kasih dan kebijaksanaan. Kita dipanggil untuk menjadi imam di rumah tangga, membimbing keluarga kita dalam jalan Tuhan, dan menjadi sumber kekuatan bagi mereka. Dan kita juga kaum mama dipanggil untuk mengambil bagian dalam pelayanan gereja dan masyarakat, menggunakan karunia dan talenta kita untuk melayani dan memuliakan Tuhan. Amang, Inang, dan saudaraku semua, adapun rangkaian acara Parheon Ama tahun ini adalah sebagai berikut. Kunjungan kasih ke rumah anggota ama yang sakit atau yang jarang ke gereja, melakukan hari keakraban ama dan lomba karaoke dari buku ND khusus ama yang telah dilaksanakan tanggal 25 Oktober 2025. Melaksanakan donor darah di tanggal 2 November 2025 dengan jumlah pendaftar 50 orang dan 40 orang yang berhasil mendonorkan darahnya. Keempat, melaksanakan kerja bakti membersihkan gereja di tanggal 15 November kemarin. Sebagai puncak acara, kami bernyanyi kur di kantata saat ibadah dan memberikan tanda kasih ke beberapa anggota ama dan pemberian hadiah kepada pemenang lomba karaoke dari buku ND saat ibadah telah selesai. Kami panitia mengucapkan banyak terima kasih kepada para lado HKBP Mampang, seluruh jemaat HKBP Mampang, khususnya ama HKBP Mampang, yang banyak memberikan dukungan moral maupun material. Akhir kata, kiranya kita kaum ama menjadi pembawa terang di tengah lingkungan kita. Shalom, horas.
tapasada ma rohata martangi yang mahita. Ale de bata Jehovah nahu puji hami marhite anakmu Yesus Kristus. Mauliate do rohanami tuho Tuhan jala rohami marsobba pasanga pokok marhite parmingguan nami. Mauliate ma Tuhan digurang ni pasu-pasum nahu pujalo hami sahat tutikion. Diliak ko hami marhai pason buhi hami marpungu dingananon di huriamon. Mamuji pasanga pokok. Martabat balas ni rohanami ali Tuhan. Dinabui di bagasan sadarion. Di patupa ama parheheon ni ama. Puncak parheheon ama. Hodo ali Tuhan namangalian gugur di nasida. Dipakilala hor rohanami do songon hami ruas. Parhaladu. Nagudang do na pinatupani kaum ama. Di huriamon. Padimudimun huriamon. Atau komali Tuhan nama masu-masu nasida disaluhutna si pikiran nasida. Lehot todim tu nasida asabui nasida gabe aman amar sahala. Di tonga-tonga ni keluarga lingkungan nang di huriamon. Ajari alali Tuhan nasida patupahon naulina dengan diaka program tuari na mangikut. Homa nama masu-masu saluhutna pengurusnya ama. Martangia kami Tuhan tusude amanadong di huriaon. Tuhi rohado pikiran nasida marhite tordimi. Asa olo nasida mamelehon diri. Gogo dohot akan asing lahu patupahon nauli na dengan di huriaon. Asa boy nasida gabe sibuan dame. Di lingkungan nang dinahumaliang nang tarlumobi tahe di huriamon. Mauliate Tuhan di sada keluarga nang dilekodi nasida sada dana bawa. Di tonga-tonga ni keluarga Albert Mangaraja tua parulian Samosir dohot inang Claudia Cindy Angelica Burhuta Uruk. Di bagasan hahipasod do dana kiswang songoni na torasna. Atong gonggong manasida le Tuhan tarlumobi dana kia saboy buri-bur magodang. Lean hahipason gabi boy dana sibulas ni roha. Pasu-pasu nang natua-tua na dinamar mudur-muduhon geleng nasidai. Tuhan hupasahat kami ma program ni huriam si patupaon nami di bagasan na sa mingguon. Bajar sekolah minggu, rapot panitia ni Natal hakabipi mampang prapatan. Suang songoni dohot pertanggangan wik nanang patupaon nami di bagasan na sa mingguon. Homa ali Tuhan naman tuhi roharo pikiran ni saluhut na ruas. Madohoti akaulau ni. Suang songoni tahe nang penutupan pertanggangan wik dohot kategorial di tahun 2025. Na di patupa tanggal 20 November 2025. Tutuhi roh nami saluhut na li Tuhan madohoti ulau ni. Na di patupa di garejaon. Tuhan marlas ni roh haruhami. Ala adong dapot tami manang hujalo hami. Plakat Growing Church Award. Ima sehubungan dengan pesta puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu Jakarta. Dilihat tuhami plakat sebagai peringkat ketiga. Sebagai gereja yang berhasil meningkatkan kehadiran jemaat dan capaian sentralisasi ke BPSK HKBP. Atong Omma Ali Tuhan marhite yang gia masaluhut na parhalado. Lam ringgas makobasi ulaon di huriamon. Jala gabe semangat sada semangat dia karuas. Lao patupahon naulina denggan. Madohot ya kaparmingguon. Alahu boto hami Tuhan ido kategori mabendapotan hami di penghargani. Tuhan mau lihat ma Tuhan. Molo adong nama ngalian selehon-lehon nauli na denggan di huriamon. Ditutuhi korohan nasida. Atong tabay pasu-pasu dia kana mangalean silehon-lehon turiamon. Suang soni akan asing ali Tuhan nauli na denggan di keluargai. Asa marhitei nang akadongan namin na asing. Lam ringgas mamilehon na adong dinasida tu huriamon. Martangiang hami Tuhan tu akan na marulang tahun di bagasan sadarion. Gudang na saplono palak
Mau lihat mali Tuhan molo dilihat ko 1 tahun umur na gajang di nasida. Napos dorohanami Tuhan. Leonom mudope umur na taba-taba gajang di nasida. Bui nasida. Lamarlas ni roha di ari-ari di tahun-tahun na mangihut. Suang-songoni na marulang tahun pardongan saripeon. Adong 4 keluarga. Huboto hoami Tuhan. Hodo na majadihon pardongan saripeoni marhite hatam dohot naposom. Atong tong tupahi nasida. Lihat di nasida lamar sada ni roha di namanguluhon keluargai. Lihat di nasida akapasu-pasu nauli na denggan Tuhan. Hubak kami maruas ni huriam namar sahid. Adong doi na dirawat di rumah sakit laos adong pemulihan di jabu. Dang adong Tuhan padaunin na sumurung asing niho. Atong tupahi masalhu na napinatupan ni keluarga. Napinatupan na sida di nama jalahi hamalumon. Pasu-pasu ubat doa kanasing. Asa marhitei dapot nasida hamalumon. Digijang nido peta heali Tuhan. Lean nasida marpakirimon na mangulu. Natok tong doho na madongani. Natok tong doho na mangalian hamalumon di nasida. Tuhan hupasahat kami matuho negara namion. Homa na madongani pimpinan nami mulai siyan na ditoru sahat na digijang. Ajari na sidali Tuhan marhabiaran marodopoko. Asa marhite ibu marlas ni roha kami. Songon warga negara na di Indonesia on. Tarlumobi mali Tuhan hubuak kami maditangyang nami huriam hakabipe mampang prapatanon. Pasu-pasu saluhut na le Tuhan mulai dana sahat tu nama tua. Ajari kami Tuhan tong mangalopi tangan madok moliate tuho. Asa buih kami tong marlas ni roha di namar sada roha kami marminggu. Mamuji pasanga pokok. Atong pasu-pasu masaluhut na nang parhalado. Ajari kami le Tuhan parhalado na olo duk mangulahon lomo ni roham. Pargugui parbisuhi nang uluan nami. Asa marhitei lam tu denggan na hujalo kami pasu-pasu na uli na denggan diaka na niula ni pimpinan nami. Hupasahat kami matuho Tuhan tangiyang namion. Holan mangasahon goarnya namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mau liate madiho Tuhan. Amin. Naimpa pungu pelian sada A sada B marende mahita. Yesus do Tuhan suci opo pawon ibana do haposaki tangan gogo manogu awo patogu au dilakaki Tuhaku toto sumari orawo matua sona toniko kolong diroha mahi sarawo madame totong rohako Madame totong rohako Yesus do Tuhan siramo tiawo nama tukoy hon diriko nago parukilong kodang natina sabang doni may rohako Tuhanku toto sumari honawo manua
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mengaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Lumubima tu akka ama. Los dohot mahita sudi akka inang pasahaton. Horas madihamu akkamang ninahita ma rapita madok. Horas madihamu akka amang. Mauliate ma asa tadda perheheon ni akka ama do bah ate. Mauliate ma di tuhata las rohata di bagasa tikyon laho manangihon hata ni tuhatai na paingotok kita di haholongi di batado sadok bangso di portibion. Turpuk si jahota salah si pahusor-husorota ima sian buku panurirang maleahi. Dibidu parjolo ayat sada sahat ro di ayat onom hujahama dihita. Omma hata lubba-lubba ni Jahoba tu Israel marhiti sian pamangan ni si maleahi. Nunga huhaholongi hamu ninna Jahoba alai didok hamu do marhiti-hiti hahami dihaholongi ho. Dasi Esau donian hahani si Jakob ninna Jahoba hape si Jakob do hubahen hasudungan ni rohakku. Alai anggo si Esau nunga huhagigihon jala hubahen akka dulu nagabe halongonan. Jala partalianna nunga hupasahat tu atuasu akka nadi parhorsihan. Tuk sura dohono ni Edom nunga nian tertabak kami. Alai marhubas mahami mangulahi paulihon akka turanggong. Songonod dohatani Jahoba Zebaot. Nasida paulihon au muse mangaloha. Gabe goaron ni halak nasida luat ni hazahaton. Jala bangso panginonaan ni rimas ni Jahoba saliling-lilingna. Ikosanga idaw ni matamuna may. Gabe dohono munama tibul do Jahoba sugut salpusian parbalohan ni Israel. Ikon pasangapon ni anak amana. Jala anak somang tuanna. Molo au di dia do hasangapokku. Molo tuan au di dia do biar mida au. Songonod do hatani Jahoba Zebau tuhamu malim akka na dipalea na palea guarku. Hape lam didok kamu marhiti-hiti aha palea kami guarmi disido sahat. Diamu akadongan saha persiaon di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus lumubi mamuse ala minggu parhiheon ni akka ama di tongani huriata sudihita akka ama baik na adong di huriaon noaing takas marminggu di garejata alai songoni dot akka naso di son noaing ra di jabu beribadah tong live streaming manang naso beribadah pe mulubui tolhas hataon tunasida na argado jamita sadarion pengotok kita ima taringot tu holong ni rohani debata holong ni rohani debata tu sadok bangso alai memang hirana adok kasurungan na tu bangso tertentu alai hasurungani ikon naeng terpelihara sedemikian rupa dengan asa totong las rohani debata asa totong terida marsangap debata sian akka nahina kolongan ni rohana akka amang digugat dunuaing padohan Tuhan mengasihi jala kita pe juk do taruh songonon Tuhan mengasihimu ya dihaholongi debata doho pos roham ninna rupani juk do otahatahon alai dang tutu sian
gok ni roha manang sia bagasan. Bahkan adong do na mempertanya kasongo pertanyaan ni hala Israel na baru mulak sian kabuangani medok. Ay tutudo dihaholongi di bata au, tutudo dihaholongi di bata kami nuaing. Kalau Tuhan mengasihiku, mengapa hidupku berat? Itu pertanyaan mungkin dari sebagian orang. Kaum muda juga mungkin bertanya seperti itu. Kalau Tuhan mengasihi, mengapa keluargaku masih berantakan? Itu pertanyaan dari beberapa anak-anak yang mungkin dibereng keluargana, dibereng anggota keluarga, songon naso domu, songon naso hotot, songon naso akrab rupani. Kalau Tuhan mengasihi, mengapa masalah-masalah ini tidak selesai? Itu pertanyaan-pertanyaan. Dan itu juga amang inang yang menarik di awal daripada nas ini, mengawali kitab dari Nabi Maleakhi. Dia mempertanyakan, dan Tuhan memang sungguh mengatakan, aku telah mengasihi kamu. Tetapi kalau engkau mengasihi kami, kalau engkau mengasihi umatmu Israel, kenapa sekarang kami masih menderita? Kenapa bangsa yang lain itu sepertinya menyombongkan dirinya, merendahkan kami? Bahkan ada yang bertanya, ai di dia do kolong ni debata na tuhamunai. Amang dan inang, pertanyaan nama cai arga sian Maleakhion, dengan cara apa engkau mengasihi kami? Ala diro rohana sida songon naso tarida do songon naso pasok do. Ahu bayan engkau barana akka amang inang, gudang kesusahan, gudang akka na berantakan, gudang akka penderitaan. Tapi katanya Tuhan mengasihi. Teman-teman saya juga mengatakan Tuhan mengasihimu. Tapi dengan cara apa Tuhan mengasihi kita? Amang inang na perjulu si ingotota memang ikon adong do kerendahan hati di hita. Ikon adong do di hita pemahaman lumubi mapakka persyayon. Merbeda do ukuran pakkaholongin di debata do ukuran na tadok dihaholongi manang makaholongi kita. Buasa perbedaanna tentu perjulu sai naing dohonot tado molot tadda na holong roham diau ikosongon lomoni rohakku do bainom mutuau ido biasana molo holong do rohani Tuhani diau ikon uluan nado sudi, ikon uluan nado akka nahupangidu. Itu biasanya ukuran yang kita pakai. Jala omma akka amang inang holong nasomal didok do utdes. Do utdes lean au asa huleok ho. Ya. Jadi ukuranna ikon na nilih homido, ikon na pinatudu homido ido asa sitong. Alai noeng tabereng ma akka amang inang, bohado tutu pakka holong ini debata, asa totong taingo takas, pabua nang pe adong akka parukilon, nang pe adong akka tantangan, adong sipata hamaolon, alai holong ni rohani debata, tutudo hot tu hita. Tapamanat latar belakang ni turpuhon naking hutaringoton hala Israel baru mulak sian habuangan Babel. Ajuk tabigiat ya kamang ya Yerusalem ternyata sudah rusak sedemikian rupa. Ketika mereka mau membangun ya sedemikian rupa banyak musuh yang menentang, mengurai bahkan pembangunan di bait Allah pun ya dang bui dope dipatulus nasida. Ekonomi sulit.
tanah atau boto tandus nuaing do lasrohat tama bigiate teknologi pertanian dari mereka sekarang ini sangat bagus sekali. Bahkan sampai itu daerah-daerah sekitarnya mereka menularkan teknologi pertanian yang bagus sampai mungkin tuh hitape nuaingon. Bangsa sekitar mengancam, pemimpin rohani mereka lemah, dan ini salah satu yang ditegur tadi di Turpuk Manang terutama di ayat 6 naking aka pemimpin rohani. Kebosanan ibadah ya merebak di tengah-tengah ni kehidupan nasida. Beribadah do memang alai rasa bosan ternyata ya ido na muncul di tengah-tengah nasida. Situasi nasongonon amang inang hampir mirip do nang tu keadaan di kota ta manang inganan na sedang tak adu pinuaing, yaitu menghadapi tuntutan hidup, ada tekanan ekonomi dan iman yang mulai kering. Nah di hari Jumat malam hudohoti dosada ibadah doa untuk Jakarta Selatan. Di Jajihon jam 6 mulai masuk. Alai sampai tu 18.45 dang mulai dope. Songon nahol soad do panitia na ubigi. Na tau ni negude ngeru jolma. Alai tiak tadu di patupa. Ya ibadah na songoni. Alai noai ngoti ate ninna. Pitor lau dorohaku memikirkan ternyata gudang dohuruan waeng di tonga-tonga ni uria akka ibadah-ibadah na mungkin dak sering gasbe colma ro tu ibadahi. Itu tantangan yang sedang kita hadapi mirip seperti apa yang dialami oleh umat di zaman Maleahi amang inang. Maka di saat seperti itu nuaeng Roma padohan ni debata. Aku telah mengasihi kamu. Kata telah unang tahalupahon. Nunga hu kaholongi kamu. Hata nunga itu sudah berlalu. Tapi berlalu padohan ni debata. Dang madok nausai alai tong dope saonari. Dan ini yang perlu disegarkan amang inang. Molo dihilalahamu pe ale ala Israel na baru mula siap kabuangani. Songoni tekanan waing tuhamuna. Alai ingot tamuma. Nunga hukaholongi hamu. Sama dengan kita amang inang. Kalau ada pun tantangan penderitaan kita hadapi. Tapi Tuhan telah mengingatkan kita sekarang. Nunga hukaholongi hamu. Loh, belum ngadi haholongi atau bohama museate. Ini sekarang amang inang yang perlu diarahkan dalam kehidupan kita. Molo nong tekas tahi ngoti naung dihaholongan ni debata kita jala memang okuhonot tadoy akka amang inang. Au saya mula-hula dodohonok kuate. Naung dipilit. Anggo padohaku na digomak. Iwo tahu do manggomak teh amang inang. Manang majoput. Ya. Bang sosiotikotik. Ingat 1860-an halak batak otik do amang inang ido ubay tangiang ni akka halak batak na julu maranak 10 pitu marboru 10 onom 30 diharapkan dari satu keluarga. Kenapa sampai 33? Karena kerinduan, karena sedikit waktu itu rindu untuk besar. Tapi sungguh amang inang dengan kasih Tuhan hamu siotikotik na tinggal di pulau. Ya pulau doa teh tapanuli kan? Ya alai ikon bangsokku ho. Pasu-pasuokku maho. Gabi maho. Ya dakkolang gabi pistar maho. Dakkola pistar alai barani maho ruarasian hutamon songon si Abraham. Ruar tu akka dua nasing. Saya selalu ingat ini percakapan Nomensen dengan Raja Pottas. Tumban tubing ayah di buah ko tu kami ninna Raja Pottas. Nahu buat tu hamu hamajuon. Ayah du hamajuni bereng mak ninna Nomensen.
jongjong ma aka persikolaan, jongjong rumah sakit, sehat-sehat makai nata, torok makai anak konna. Sehat aka dak danahi magudang ma, marsikola ma, pistar ma, ruar ma, siani, lawma tudua nasing, aka orang-orang yang terpakai pikirannya. Dan itulah kasih daripada Tuhan. Nungahu kakolongi hamu, nungahu gomak mana kujop putamu, sian ingana munahian. Hok doholong ni rohaku di hamuna, dan mubah holong ni rohaku di hamuna. Kalaupun sekarang kamu mengalami penderitaan, tapi kasihku tetap kepadamu. Tetapi aku mau menuntut sekarang, mengingatkan kamu. Moloholong rohaku tuhamuna, bohado alusmu tuholokku. Adong do keta atat di hamu, adong do panguluyo di hamuna. Ido na ni sosokon ni debata tu bangsona. Tabuka bibiltai tazaha ulang jonguse di ayat onomi aka amang inang. Iko pasanga pon ni anak amana. Ido teh pas di. Muhado rohamu moloso di pasanga aka anak kotai hita amang. Lumui majok kamatan waingon. Dak perduli aka anak kotai itu hita. Suku dorata. Alemago do holong ni rohamuna, saya yakin dang mago holong ni rohata, nang pada saat itu sugoro hatta. Iko pasanga pun ni anak amana, alai beri kamu mayak ditoruse molo ama au, di dia do hasanga pokku di bek kamu, molo ama do au di kamu, di dia do hasanga pokku. Hape naking sodong be peribadahan muna sitong akka malimpe pasahat to pilihan na pinasahat ni akka ruas ni huria susitong be akka berkamuda di ayat pitu muse kay pangalayayod do di be kamu dipangido debata berek kita muse. Baru jala anak somang tutuan na pasangapon aya onom masih. Ala di dok memuse mulutuan au. Di dia do biar mida au. Ay sodok kau me biar be marlomo-lomo do hamu tuau. Ya sona permisi be hamu si pata. Hape anak somakku do hamu. Wah keras sekali amang dan inang. Na pinangido ni debata sian hita. Sian akan naung pinilitna, sian akan naung hinaholonganna, asa adong di hita laho pasangapon ibana, asa adong di hita namar panguluyon mabahin akka nauli nadinggan tu ibana. Idon waeng amang inang tetu nanaing si patudu honotta molo ta ingot holong ni rohani debata tu hita. Dohot pamiliton nai tu kita sebagai bangsona. Alaneng sahat mahita mamereng muse. Sotung buti akamang holong ni rohai holat dihita tahilala daung. Alai holong ni rohani debata selalu kita ingat bukan kasih yang eksklusif, tapi dia adalah inklusif. Orang ya kasih yang merasuk atau masuk ke sudina. Ayat yang menarik ya kita perhatikan di ayat napaupaton Tuhan membandingkan Israel dan Edom. Israel dipilih bukan karena baik. Sarupa dodo hitapi teh emang natarok nakingani mulai pilih di bata kita dangalana duminggak kita ipilih na jului. Ya taboto do songo dia akka uputta na zuluyate ya 5 atau 6 generasi di atas kita ya molota etong rupani 110 pitu tahun ma HKBP ya merdalan 160 pitu berarti molota bagi nuangi bagi 25 ya kira-kira 6 generasi atau 7 generasi dari kita. 7 generasi dari kita. Bohama burjuni akkau putana zuli. Ya.
Siasada huta tu hutana asing pe subui merdumu teh. Itu las mehek dodu hitai ala subibas mertadak tu hutana asing tu dua nasing kan mebiar ujungna kayak bohata he. Atau emak bah akan asal dua topi bui ma masiulian ninna bah ibu haduinna atau emak bui dan noni turedo isudi tarsongoni rupane. Itu salah satu dulu tanda berjuru hitaman nadang sebagai bangsa hati hai, tapi Tuhan pilih kita. Seperti itu juga tadi di sini disebutkan amang inang. Alai Edom tabotodo Edom keturunan Esau. Ya, halakon memang dibenci, alai dibenci tidak secara emosional oleh Tuhan, hanya dipisahkan. Alai saya mengasangi muse, kan itu kan mengasangi. Alai tabering makorasna didok. Pabua molo nasida naing paulihon au muse ya mangarerakon didok takas di ayat opati songonoddo hatani Jehovah Zebaot nasida paulihon au muse mangaloha gabi goaron ni halak nasida lua ni hazahaton jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah saling lilingna. Saya hulului akka manginang ayadong dopetahe keturunan ni Edom. Ternyata tidak, di abad keempat sebelum Masehi dihabisi oleh Arab. Ternyata sitong nanidok nitu hatta dison ikum merujung do hala Edom. Nasai menggugai menyakiti hala Israel. Ahadona neng dohonota perjulu siania kamanginang. Na perjulu huaso ni debata melampaui batas Israel. Itu di ayat 5. Tibbul do Jehovah sogot salpusian perbalohan ni Israel. Ya, tibbul ini pembahasan bahwa Tuhan berdaulat melampaui atau melewati batas Israel. Berarti dangkolan Israel do Edom na dirajai, tapi semua dunia. Jala marhite-hite do amang museb boy atusatta, molo berdaulat do debata hape di sadok portibion. Atusatta do nanidok ni epistel nakkiningani di sada Yohanes 4, terutama ma di ayat 8 do ayat sia. Allah adalah kasih. Ai kaholongod do debata. Kasih itu berasal dari Allah, siat debatado holongi. Dalam hal inilah kasih Allah dinyatakan. Ia mengutus anaknya. Sianod do gabe patar holong ni rohan debata. Sian nasi nuruna anak nai, anak nana sasadai tu portibion. Dakkolat tu sada bangso. Alai tu sadok portibion. Alani luas bidang do berengotta amang inang. Molo dihaholongi debata hape hita. Dakkolak kita na dihaholongi debata. Alai melampaui batas. Molo na King Israel melampaui batas ni halak Kristen. Berarti sadok portibion do akana asing dihaholongi debata. Di sido idota tanggung jawab ni akan na persea nang pinilit ni tuhatai dang bui holat tu dirina gabe say songon na berbangga hati ma do madok nga di palua au nga di hakolong yau, tetapi dia abai dengan dunia sekitarnya. Tetapi ketika seseorang mengaku bahwa dia dikasihi Tuhan, dia juga meneruskan kasih itu kepada orang lain. Disitulah dia benar-benar sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Tuhan mengasihi semua bangsa. Tuhan tidak dibatasi oleh tembok-tembok sekat-sekat suku ataupun mungkin juga dengan agama atau jenis-jenis kepercayaan lain pun, sebab mereka juga dikasihi oleh Tuhan. Alai muncul ma pertanyaan, bohado bahenotta patol hasson holong ni roha ni debata tu nasida.
Aka amang anggon amulay omar perdumuan tuhita aka amate. Hadong ninna sada ama di ma pagar ni jabuna kaliling disuani aka pohon buah. Adong do penaing nama besongoni. Iya. Di Bali hiado bereng sada jalan umum panjang sekali. Kiri kanan ditanami pohon buah. Dan karenanya saya terinspirasi ketika preses di Sumatera Timur. Kompleks hian ditanami dengan pohon mahoni. Sementara pohon mahoni ternyata banyak mengakibatkan yang kurang baik lingkungannya, lajuk marupak, ada busuk. Etagat timon nikku, permisi matu tarukim, rona sida mandok dang bui terpotongon yamangi, konadong do pohon pengganti ninna. Atong huswani ma pohon ate nikku. Suani ma pohon dengan jambu. Jambu hadu warita he, jambu. Nah, dang songon jambu iron. Tapi jambu monyet, maaf, ada warna jambu monyet warna. Oke, asa berbuah. Nah, alai do mutu jami taon, manang tu padohanon, amat tau songonon. Roma sada ina tetanggana, Pak, untuk apa itu ditanami? Nanti kalau berbuah, anak-anak kampung lain akan datang mengambil buahnya. Nanti Bapak rugi. Jala ido mungkin biasana motif nihala ubes olo manuan nasongoni. Ala ido amat tom masongonon. Dan berharap ini adalah bapak-bapak yang perheheon sekarang. Dengan tersenyum bapak itu mengatakan, kalau Tuhan kasih saya matahari gratis, air gratis, uneng tamu nama bayar ada abang pam gratis dalam artis yang gijang dono aingonate, angin gratis, masa saya mau hitung-hitungan sama anak-anak kampung? Ketika mangga itu berbuah, anak-anak dari kampung sebelah pun boleh memetik. Dan benar setiap kali ya mereka memetik, bapak itu mengatakan, ya silakan ambil dan tidak marah. Kalau pohonku bisa membuat anak-anak lain bahagia, itu justru membuat saya bersyukur. Sebab itu bukan dari saya, tapi itu adalah dari Tuhan. Dan kami boleh bersama-sama menikmatinya. Saudara, begitulah kasih Tuhan. Kasihnya tidak berpagar, tapi terbuka untuk semua. Kasihnya tidak eksklusif, tapi inklusif. Kasihnya bukan hanya milik satu rumah, bukan milik satu suku, atau satu bangsa, atau satu gereja lokal. Kasihnya melampaui batas. Tadi disebut melampaui perbalohan Israel, menang batas Israel. Amang ta enet do subtemani parhihionon bahasa Indonesia teh. Dakwoto sarupahian do tunau suraton. Allah mengasihi kaum bapa dengan kasih yang sempurna melalui pesta parhihion. Catat tamuan akainang. Melalui pesta parheheon, kaum bapa, paroh kamu nak kamang, dipanggil untuk semakin mengasihi Tuhan. Itu yang pertama, mengasihi Tuhan. Ya, naking 3 hari tahe merkur amang latiakur saminggu, sebulan, saminggu, sehari saminggu deh, setiap hari Jumat. Dohok musai PA setiap akhir bulan. Kemudian mengasihi semakin, ada kata semakin ini berarti meningkat. Jadi mau ngadikasihi sonari akan semakin mengasihi keluarga. Catat tamu tingkat naon namangda inang nyolas rohata. Nak ingat apresiasi sa distrikta. Budi paroh kamu inang adong desop pengharga sa distrik tanwaing ipajang dison.
ala nomor 3 hita sian 84 kuria di Jakarta 84 AKBP. Ala nomor 3 hita bek kamu jo jari-jarimu na songone. Nomor 3. Nomor 3 marhua. Perjolo di dok di son peningkatan jumlah yang hadir di gereja. Tentu persentase ya. Persentase taman naik nomor 3 hita di Jakarta. Juga habur jota pasahaton pilihan sentralisasi. Wah, dari 84 jemaat dak kita na balga anggo jumlah hati. Alai nomor 3 hita di ukuran di kualitas amang inang nomor 3. Buido tajaha, buido tatiup anonison, ya songo plakat leon. Alai adong dope di pasahat tu hita. Ititik tahu narong doh berengi, ya. Ititik tay tersurat. Ai dia mang bendahara tay nang. Oh nya dong bendahara. Nasau na mang. Ya nasau di pasahat distrik tatu hita. Unang nilai 5 nota bereng. Alai ima dihargai haringga sotta, dihargai ha disiplinota amang dan inang. Ya opera perlu do onate akka amang paraonota. Ala dumunakis semakin. Dakolak keluarga alai dohok dojo sesama imanak terbuka untuk umum dan maju dalam pelayanan. Tiki paradihon acaron inang pedita, isod inang pedita Suryani, isod dua teh. Ayadong do teh amang di bukit detai Mars HKBP, Mars ama HKBP songon Mars ni sikola napo subulungin. Dangadong nahuingok banikko. Ino. Ali tuai ni manak di hok kamu ate hehe akama te amang. Ina. Hola noddo seluja tiki medok alai songon nasopas dorai naraku. Adong idita anggo bodo tabuka 510 pitu ate. Di dia akajolma di jo Tuhani naolo suruoku toro nama goi toro do dan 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 nang ama nang ama nang ama macai dadau dope terdidi donasida ringgas marminggu be marupa daulaton nasida sasude alai tungdau rohana dang sai dosanai Tuhan nadang digolom nang pakokop nai. Maaf kamang molo udok penakin nan nai tong dodohok na sida di sisa butulla alai naneng johonota di dia tutunuang akka ama ate asahehe jo terdidi dona sida ringgas merminggu be. Tapi sekarang ada yang mau diperhatikan dengan baik. Merupa hadaulaton nasida sasude alaitung daur rohana. Daksai dusanai. Daksai dusanai. Tuhan nadang digolom nang pakokok nai. Amang molo on jauh-jauh nuaeng sihol ni rohani akka penginjil do on najolo ya laho makehe di dia do sudi akar ruas ni huria mau lihate ala di surato di son ya oleh suster iso te korri suster nga lupa iso te korra Bibel fruna perjul naman waratonon nitham ya di surato sedemikian rupa lau makehe hita do alai lumubio noeng amate di dia do akka ama tajuhumma di dia do akka ama tatabay mamang ringgas ta muladong nakib manopo akka ruasta na hurang ringgas dupe
Di dia akka ama. Di dia statistik tamar do gudang do akka ama. Ayo akka mang. Ditaringoti nami wakili sian sesi ama do nakipad doa di patupa do adong ya pembekalan songon retret mai di puncak. Hati hai amang muncul do satu keyakinan dan tekad akka ama iko kehe manopot akka dongan na ama. Di uek iko na dong ali-ali ni ama makirpas akka ama. Tahubasi may, tapahehe may, asa disungkuli akka ama na di tonga-tonga ni uek na masing-masing. Asa betul songon nata Pangidunay. Semakin mengasihi Tuhan, itu akan tampak tentunya dalam kesungguhan kita dalam ibadah kita. Songonima muse semakin mengasihi keluarga. Kucatat di son amang pergumulan kerinduan ni akka keluarga. Di dok ya seorang anak kecil berkata, "Ayah, hadiah ulang tahun terbaik untukku." Kira-kira apa Manginang? Ayah, hadiah yang terbaik dalam ulang tahunku adalah waktu ayah. Tikim amang, karena waktu adalah bentuk kasih yang paling nyata. Kerinduan ni torok zolman waing akka amang kehadiratta di rumah tangga, kehadiratta rabdoh pasangan hidup, kehadiratta rabdoh akka anak kota. Jok nuang tabigi akadat dana songon namaol diatur. Kenapa? Figur ayah seringkali abai, alpa, absen, gabe adong rasa brutal di ibana, protes sedemikian rupa. Mari kita amang hadir di keluarga kita. Hadir dalam arti dakola disi, ai boido hadir, alai buhina seram, sama dengan tidak hadir itu, malah dia suguhun kehadiranna. Molo songoni. Tapi hadir Hiado taingot atiak kamang 4 peran daripada orang tua terutama ayah, 1 imam, 2 guru, kemudian dia adalah juga sebagai ya pemelihara manggohyak kengulu na perduan, tapi yang keempat yang tidak bisa dilupakan adalah sahabat. Ale-ale ikubuido amatta mar ale. Oh ale ucok, ale ucok ikubui songoni tu anak konna anggui pasma semakin mengasihi keluarga. Aledak kola tu anak natutu tinat taipe songonima amang inang. Dan yang terakhir tentu di tempat kerja kita pun itu akan tampak kasih kita untuk sesama. Tadi kita katakan tanpa sekat, tanpa batas. Kita harus bekerja jala ingototta molo kariju hitak kamang, sungguh kerja di tempat masing-masing. Tapi jangan membawa sisa ke pekerjaan kita. Unang hiralubi-lubit ikon marsitutu. Jangan bekerja dengan hati setengah, manang sebaliknya setengah hati. Ikon sepenuh hati. Kasihilah ya bekerja dengan jujur. Kasihilah atau mengasihi tampakkan dengan menghargai rekan kerja dengan baik. Mengasihi tidak meremehkan tugas kecil. Akka tugas na mek dujuk babe kita kesandung amang aywanom may ilna ya ujung nerang karejuhon. Mengasihi pekerjaan menjadi terang dalam etika dan integritas. Kemudian mengasihi pekerjaan itu berarti tidak juga mengorbankan keluarga demi ambisi. Berarti harus ada keseimbangan. Mulubui songonon tarida mahita. Saya dikasihi oleh Tuhan, saya dipilih oleh Tuhan, kami dipilih oleh Tuhan. Tapi kami juga akan mengasihi siapapun di sekitar kami. Itu keluargaku, itu juga teman sekerjaku, itu juga teman saya tinggal di mana saya sekarang ini. Dan tentunya itu adalah untuk kemuliaan Tuhan kita. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Martang yang mahita.
Mauliate madiho ali di batama namin na pasunggulgot tu kami holong ni roham. Argado kami dakkola ditiki na salpu di haholong iho. Alay nuaing pe. Ala ni pargugui mahami ale Tuhan hot di holong ni rohami. Pasangapon nami mahotutu. Dang bahenon nami marlea ho. Marharinggasom mahami. Diaka ibadah asa marhiti-hiti rap ami doa kadongan lumubi keluarga memuji pasangapoko. Pathaton nami makana duminggan asa unang marlea ho ale Tuhan. Alay kumarsangat marhiti kapabahinan nami. Tarida ma nang di tonga-tonga ni ulau pe ikon semakin baik disiplin nami, semakin jujur, semakin benar-benar memakai waktu asa marhiti ale Tuhan dengan akaulaun nami. Mauliate ma pargugui mahami di bagasan todim todi porbadia. Marhiti anakmu Yesus Kristus. Amin. Itiki pasahat to pilihat tahita, mari demahita sian edeta hupasahat ma tu Yesus. Hupasahat ma tu Yesus, salut nangoluki. Rohadang pambahenaku, salut nadikiki. Hupasahat ma tu Yesus, salut nadiriki. Hupasahat ma tu Yesus, salut nangoluki. Pakioku matangatku, mangiyonai. Langkaran si manjojaku, mangihut petuhaki. Hupasahat ma tu Yesus, salut nadiriki. Hupasahat ma tu Yesus, salut nangoluki. Napa merengi mataku, madopakon Yesusi. Soarani pamangatku, mamuji gowarnai. Hupasahat ma tu Yesus, salut nadiriki. Hupasahat ma tu Yesus, salut nangoluki. Nungguin dah Tuhan Yesus, utunda hondo sakit. Rohaki tu Yesus, si palua tondiki. Hupasahat ma tu Yesus, salut nadiriki.
koma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo karoroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo megabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portivion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asal putadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami mardok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmu, say sauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim.